Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a todos. El día de hoy tenemos un nuevo video. Como se ven en el título, vamos a volar de la ciudad de Nueva York hacia Londres en el hermoso Airbus A380 de British Airways. Así que bueno, vamos a verlos. Primero vamos a empezar contactando con ground, con tierra, para solicitar el encendido de los motores y poder empezar el abordaje de los pasajeros. At parking, information, whiskey, read to copy. You are cleared to Echo, Golf, Lima, Lima, Via, Delta, Echo, Echo, Zulu, Zulu, 4, transition, Charlie, Alpha, November, Delta, Romeo, 4,000 feet, contact when ready to start. Cleared to Echo, Golf, Lima, Lima, Via, Delta, Echo, Echo, Zulu, Zulu, 4, transition, Charlie, Alpha, November, Delta, Romeo, 4,000 feet, when ready to start. Redback is correct. Ahora lo que continúa es el encendido del avión. Vamos a hacerlo mediante el APU, que es el Auxiliary Power Unit, el cual nos sirve para poder darle electricidad y energía al avión sin tener los motores encendidos. Una vez que encendimos el avión, ahora vamos a empezar con el abordaje de los pasajeros y también abrir las puertas del cargo para poder empezar a subir todo el equipaje de nuestros cerca de 500 pasajeros a bordo. Ground, Bravo, Romeo, 3-1, good day. Bravo, Romeo, 3-1, you are cleared to Romeo. Ahora se procederá a darle información de seguridad a todos los pasajeros y darle la bienvenida a bordo. Contact when ready to start. Ladies and gentlemen, the captain has turned on the fasten seatbelt sign. If you haven't already done so, please stow or carry on luggage underneath the seat in front of you or in an overhead bin. Please take your seat and fasten your seat belt, and also make sure your seat back and folding trays are in their full upright position. If you are seated next to an emergency exit, please read carefully the special instructions card located by your seat. If you do not wish to perform the functions described in the event of an emergency, please ask a flight attendant to reseat you. We remind you that this is a non-smoking flight. Smoking is prohibited on the entire aircraft, including the lavatories. Tampering with, disabling or destroying the lavatory smoke detectors is prohibited by law. If you have any questions about our flight today, please don't hesitate to ask one of our flight attendants. Thank you. Holding point runway, 22 left. Ahora procederemos con el cierre de los compartimentos de carga y de la bodega del avión. Posteriormente también se va a ver lo que es el tema del combustible y el combustible necesario para poder llegar a nuestro destino. Una vez que hemos terminado el chequeo de las luces externas del avión, solicitamos a la torre poder hacer el inicio del pushback y empezar el proceso del taxi hacia la runway donde vamos a despegar. Foxtrot 7, taxi to holding point runway, 22 right. Ground, request startup. Startup approved. Report when ready to taxi. Startup approved. Call you back when ready to taxi. Una vez que solicitamos el encendido de los motores, procedemos a encenderlos uno por uno para finalmente dirigirnos hacia la pista. Ahora empezamos a solicitar la información para poder cruzar la pista
sin ningún tipo de inconvenientes y con la seguridad que se necesita. Una vez que nos han aprobado poder cruzar la pista de aterrizaje, vamos a poder continuar con nuestra carrera hacia nuestro holding point. Ahora vienen los anuncios del capitán y de la tripulación indicando que se preparen para el despegue. Cabin crew, prepare for takeoff. We are now ready for takeoff. Please make sure your seat belts are fastened and all baggage is secured underneath your seat or in the overhead compartments. We also ask that your seats and table trays are in the upright position for takeoff. Please switch to airplane mode or personal electronic devices, including laptops and cell phones. Enjoy your flight. Ground, holding point runway, 22 right. Contact tower on 119.100. Roger. Contact tower on 119.100. Solicitamos el cambio de frecuencia hacia la torre para poder comunicarnos y solicitar la información de despegue. Tower, good day. Holding point runway, 22 right. Ready for departure. Wind 308 degrees, 9 knots. Clear for takeoff runway 22. Ahora finalmente procedemos con el despegue y una vez que lleguemos a los 3000 pies de altura tendremos que comunicar a la torre. $80 knots. V1. Rotate. Positive rate. Gear up. Contact. Waypoint, Delta, Echo, Echo, Zulu, Zulu, heading, 003. Flaps. Bueno amigos, hasta aquí el video de hoy, espero que les haya gustado. Si es así, no olviden presionar el botón de me gusta, suscribirse y poner en la cajita de comentarios lo que les gustaría que suba en el próximo video. Gracias y buenos vientos chicos, ahí nos vemos. Flaps.